ขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์ณบัดนี้สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดเรื่องของ Forestias ที่ผมติดตามมาตลอดลงรายละเอียดแล้วน่าสนใจหลายประการเกี่ยวกับเรื่องแนวความคิดของการออกแบบในระดับสากลหนึ่งในผู้นำทางด้านการออกแบบสำหรับ Forestias นั้นคือคุณโทบี้บลันท์คุณโทบี้บลันท์เนี่ยเป็น Senior Partner แล้วก็เป็น Deputy Head of Studio Foster and Partners เป็นระดับผู้บริหารระดับสูงมีความคุ้นเคยกับโครงการ Forestias แล้วก็ทำมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วครับวันนี้จะชวนคุณโทบี้คุยถึง Whizdom Design Concept of Forestias. Hi, Toby Blunt. Hi. Hi. We have another opportunity to talk about Forestias. Today, I'd like to discuss with you your concept for Whizdom, the sign of concept, especially what you describe as vertical living for Forestias. How do you describe vertical living? Sure. One of the things, I mean, Whizdom is one project component as part of the overall project, the Forestias. So it's an important component because it's very different from what we're doing in some of the other plots where we have individual villas or we have the condominiums. In the case of Whizdom, it's really, if you like, a different way of living. The idea of living in towers, the vertical living, which is as the wording suggests, it's putting apartments one on top of the other. But we wanted to do it in a way that we still maintain the quality of life, the benefits, the healthy benefits, the connection to the forest. So all those things were really part of how we see the vertical living in the Whizdom towers, different to where we've got the villas and the condominiums, which are much closer into the forest and the landscape. ครับผมถามว่าคำว่า vertical living ในแนวคิดของ Whizdom เนี่ยเป็นยังไง vertical ก็คือแนวตั้งแนวดิ่งนี่นะครับเพราะว่าเป็นวิธีคิดรูปแบบของการออกแบบอีกอย่างหนึ่งผมถามว่าคำว่า vertical living เนี่ยในความหมายของการออกแบบสำหรับ Whizdom เนี่ยคืออะไรคุณโทบี้บอกว่าเป็นส่วนหนึ่ง Whizdom เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Forestias แล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญด้วยแนวคิดก็คือมีความแตกต่างไปจากวิลล่าหรือว่าคอนโดที่มีอยู่โดยที่ vertical living นั้นถึงแม้จะเป็นแนวดิ่งก็ตามเนี่ยแต่ก็ยังมีรูปแบบบรรยากาศของการที่อยู่กับป่าได้อยู่กับธรรมชาติได้โดยไม่ใช่หมายความว่าพอมันขึ้นสูงแล้วก็จะมองอะไรไม่เห็นดังนั้นการออกแบบนี้จึงสำคัญเพื่อที่จะให้อยู่กับธรรมชาติถึงแม้ว่าจะเป็นการวางแนวดิ่งที่เรียกว่า vertical so there is also that feeling of the wild right I think that's pretty cool feeling of the wild with vertical living both can go together Yeah, as you know, the overall concept was the introduction of the forest as a sort of key component and a very important part of that healthy lifestyle that we're promoting in the Forestias development. So the introduction of the forest, the landscape that sort of drives through the main heart of the overall development. And when it comes to the towers, how could we reconnect the towers, the people who are living in that vertical component? How can we connect them to nature, and how can we make them feel the wild? Now, the interesting thing about forests is they have a layering structure. So you have, the undergrowth at the lower level, the forest floor. You then have the tree trunks, and then you would have the canopy of trees that sits on top of that. So obviously there's a vertical layering to the way the landscape grows. And for us, it was about, reconnecting the apartments, the different unit types, predominantly facing towards the forest areas. So various levels, you can still see the forest from whatever level, wherever you are.
right? Yes, but at some point you're above the forest itself, and the views are very different. They're more about the longer range views. But one of the unique components, as we'll talk about in a minute, is at the lower level of the tower. But the remainder of the tower is very much focused facing towards the forested area, so people can come out onto their balconies and experience nature, and as you say, have that feeling of the wild. feeling of the wild เป็นคำที่ให้ความรู้สึกที่ดีความรู้สึกว่าเราอยู่ในป่าเราอยู่ในที่ธรรมชาติฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในใช้คำว่า tower ก็คือเป็นตึกที่แนวตั้งเนี่ยปกติเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะห่างไกลจากธรรมชาติแล้วล่ะแต่ว่าเขาออกแบบเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ชั้นไหนเนี่ยคุณยังมีความรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติกับป่าแน่นอนถ้าอยู่ชั้นสูงขึ้นไปหน่อยเนี่ยมองออกมาก็ยังจะเห็นป่าอยู่ข้างล่างแต่ก็จะเป็นวิวอีกรูปแบบหนึ่งแต่ความรู้สึกที่สำคัญที่สุดก็คือการออกแบบอย่างนี้ทำยังไงถึงให้มันมีความรู้สึกจริงแล้วไม่ใช่แค่เป็นความรู้สึกนะครับเพราะสัมผัสได้ด้วยฉะนั้น Whizdom ที่บอกว่าเขาออกแบบที่ตั้งแล้วก็เป็นชั้นๆเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่านั้นสมจริงสมจังขึ้นมาได้ด้วย so that means that you build the forest first you grow the forest first and then you build the tower or the other way around all together hopefully all together the landscape is going in so it will be there yes but obviously the forest needs to grow and it needs a little bit of time to grow but the idea is that it both happens at the same time right ผมถามอยากจะรู้จริงๆว่าถ้าเราจะมีป่าแล้วก็จะมีที่พักอาศัยในแนวดิ่งเนี่ยแนวตั้งเนี่ยปลูกป่าก่อนหรือว่าสร้างตึกก่อนหรือว่าพร้อมกันคุณโทบี้บอกว่าก็หวังว่าคงจะพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ใส่เข้าไปจังหวะเวลาเนี่ยก็จะใกล้กันพอสมควรดังนั้นเราก็จะเห็นป่ากับตึกเนี่ยอยู่โตขึ้นไปพร้อมๆกันได้ If I am at the top level on the top floor of Whizdom what do I see? Do I see the forest from what angle? Yes, certainly you'll be looking down onto the forest. And one of the other concepts was the positioning of the towers in such a way that they get long views across the length of the forest. So that was quite important for us, so that when you look down, you see the totality of the forest. But obviously you also have views across the horizon and around to the surrounding areas. ผมอยากรู้เพราะว่าถ้าบอกว่าตึกสูงแค่ไหนก็ยังอยู่บรรยากาศเหมือนป่าเนี่ยผมบอกถ้าผมอยู่ชั้นสูงสุดเนี่ยมองออกไปเนี่ยผมเห็นป่ายังไงบอกแน่นอนก็ต้องมองข้างล่างป่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมองตรงไปเนี่ยก็ยังจะเห็นท้องฟ้าแล้วก็เห็นระดับป่าภาพรวมใหญ่ซึ่งก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในป่าได้นี่คือความสำคัญหัวใจของการออกแบบเลยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆสร้างตึกแล้วก็มีป่าด้วยแล้วบอกว่ามันก็เป็นธรรมชาติทั้งสองอย่างเนี่ยแล้วไม่มีการออกแบบในระดับสายตาก็ดีในแง่ของ perspective ก็ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ Am I right to say that you also need to design the thing with perspective not exactly architecturally but with common eye view eyesight is there a perspective part of it? Yeah, I mean, I think for anybody living in an apartment, particularly here where it's all about the view, in vertical living, it's always about the view and how you control the view. Yeah. One of the other challenges we had was that the forest and the location of the towers meant that the towers are facing sort of southeast. So we had to think carefully about not only controlling the view, but also making sure that we use the architectural features on the outside of the building, including the balconies, to provide a shading strategy, so that you don't get so much direct sunlight coming into the apartment. So yes, the perspective and the view, how we control the view, and also making sure that it's a controlled, shaded environment as well as much as possible. That's important. คือผมอยากรู้ว่าถ้าเราอยู่บนระดับชั้นต่างๆของตึกเนี่ยแล้วมองออกไปในบ้านที่เป็นแนวตั้งเนี่ยมองออกไปมันต้องมี perspective ใช่ไหมผมก็ถามว่าตกลงมันสำคัญไหมกับแง่ perspective แล้วก็แง่ view ทูบี้บอกแน่นอนมันสำคัญแต่ก็ต้องออกแบบ
ให้มันมีร่มเงาพอสมควรฉะนั้นบัลคอนี่เนี่ยระเบียงที่ข้างหน้าชั้นของเราเนี่ยมันก็ต้องออกแบบให้อยู่ในร่มเงาที่ดีฉะนั้นตรงนี้แหละที่อาศัยความเป็นมืออาชีพที่จะต้องทั้งรู้มุมแดดแสงแดดมุมแดดของเช้ากลางวันเย็นขณะเดียวกันก็ยังให้การอยู่อาศัยนั้นมีความรู้สึกทั้งสบายและถึงอยู่ใกล้ธรรมชาติไม่ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นฝีมือระดับสากลกันจริงๆ Also there is the concept of dystonia mytopia these two new words for me but what do you expect or what do you hope to do with dystonia and mytopia I understand one of these is about pets right Well, there's three towers, and Destina and Mytopia are, if you like, brother and sister, and then the Petobia is slightly disconnected. So the first two towers are actually connected with a shared podium structure, and it all came out of a sketch that Kunbi did some time ago, where she had this vision for the forest to pass through the towers themselves. So there was a direct connection between the landscape and the architecture. And we've actually been able to achieve that with the first those two towers, Destina being slightly taller than Mytopia, but they come down and they sit on a joined podium structure. Wow. In terms of the types of apartments, they're very similar. Destina is really more about single person, smaller units, sort of stacked on top of one another, with some duplex larger apartments that sit at the very top of the tower. And Mytopia, the slightly smaller of the two towers, has more loft type apartments. And both of them at the lower level, the introduction of what we call the forest penthouses, which is really the very unique feature of the two towers, which is one would traditionally think about a penthouse being up there, large, apartment that sits on top and is the real valuable space. And yes, of course, there are valuable spaces on top of the tower, but the unique thing that we did here with Kumbi is reinvent the penthouse and literally take the penthouse units and put them very much at the base of the tower in this podium component, directly connected into the forest. And that was the real interesting thing about them. And we had some great fun, thinking about how we could create these really sort of larger units at that lower level with that feeling that you're right in the heart of the forest and you have that connection. So when you're up against your window, the nature is right there, right up close to you. So you almost feel that you're living within the forest. And that for me certainly was a real interesting approach, and I think became or is the very unique feature of these two towers. And then, as you say, the third tower is the pet focused tower. Yeah. So what basically is the main difference between Destina and Mytopia? Size? There isn't very much difference. It's really just a slightly different mix and typology of apartments. For remember the whole master plan is about interconnecting families, so it's about different age groups, different family groups that need the. So this is focused towards more individuals or young couples who are looking to come in, but can't buy the larger or don't need to buy the larger apartments. They need a much smaller unit. So it's part of that rich mix that we've achieved across the entire development of different sizes. The two towers represent the smaller apartments that are accessible for younger families. So both are mainly for singles, for younger families, right? Correct. Yes. ครับ Dystonia กับ Mytopia เนี่ยมีเป็นไอเดียการออกแบบที่น่าทึ่งมากนะครับโทบี้บอกคือการผสมผสานแล้วก็ให้มาเจอกันกลางป่าพูดง่ายๆแล้วมันก็จะนำมาสู่ไอเดียที่เป็นเพนท์เฮาส์ที่อยู่ระดับล่างซึ่งเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะฉีกแนวปกติพูดถึงเพนท์เฮาส์เราจะคิดถึงระดับบนสุดแพงที่สุดดีที่สุด
แต่ว่าในเมื่ออยู่กับป่าเนี่ยในระดับข้างล่างเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเพนท์เฮาส์ที่สุดยอดเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางป่าฉะนั้นทั้งเดสติเนียและก็ไมโทเพียเนี่ยเหมือนกับพี่น้องกันก็สำหรับครอบครัวเล็กครอบครัวคนรุ่นใหม่ที่จะมีหน่วยยูนิตที่เล็กหน่อยแล้วก็คล่องตัวสำหรับคนรุ่นใหม่หน่อยแต่ว่าถ้าฟังที่คุณโทบี้พูดเรื่องออกแบบนี้มันเป็นบรรยากาศการอยู่ที่เป็นชั้นๆเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นโพเดียมที่ประสานสองหน่วยนี้เป็นทาวเวอร์เป็นของอพาร์ตเมนต์ตึกที่สามารถที่จะล้อมรวมอยู่กลางป่าแล้วก็ยังจะมีเพนท์เฮาส์ในระดับอยู่ข้างล่างเลยนะครับนี่คือของจริงสำหรับครอบครัวที่เป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหม่ครอบครัวคนรุ่นใหม่เลยครับ and of course Petropia Tower under the Whizdom project quite innovative people and pets together this is another new very new novel concept of living too right Absolutely, and certainly very, very unusual. I've certainly not come across a brief that we had for the Petopia Tower where the introduction of facilities and places for people to have their pets in the apartment. Now, maybe in Europe and places like that, it's fairly common for one to have pets. Although some landlords are quite against, certainly in vertical towers, against people. There's a no-no. It's a big no-no. No, yeah, no exactly. Yeah, right. So here it's really breaking that mold and saying that not only can you bring your pets in, but there are facilities that you can, you can leave your pets if you were to go away. There is a cat cafe. There's a grooming parlor. There's all sorts of different facilities, not only outside your apartment, but also inside the apartment. There's opportunities and places that you can care for your pets quite well. And having got two cats, I know it's really important that you have these you do have these facilities. Otherwise, it becomes quite difficult. And again, it comes back to that mantra that Kumbi always talks about, that the connection to nature and animals are really important in one's health and well-being. And the simple act of having pets really is good for your mental health. So, as an overall concept, it's really unique and really interesting. มันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเขาเรียก Petropia Tower นะครับในโครงการ Whizdom เนี่ยก็คือแนวคิดนี่ล้ำแนวจริงๆล้ำหน้าจริงๆก็คือเพชคือสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีการออกแบบอยู่ใน Whizdom เนี่ยของ Forestias เนี่ยส่วนนี้เรียกว่า Petopia โลกของสัตว์เลี้ยงเลยทีเดียวครับก็ต้องออกแบบให้สอดคล้องไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าจะเป็นแมวที่จะอยู่กับเจ้าของได้ก็ต้องมีทุกอย่างที่จะตอบสนองความต้องการของคนรักสัตว์ที่มาอยู่ที่นี่มีไม่ว่าจะเป็นก็เรียกแคทคาเฟ่มีจุดแต่งผมตัดผมแต่งตัวให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็แน่นอนครับมันอยู่ใกล้ป่าใกล้ธรรมชาติด้วยเนี่ยมันก็จะต้องออกแบบยังไงให้ทั้งเจ้าของให้ทั้งสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทีเดียว But the forest itself would have not pets but wild animals, birds, butterflies, whatever. How do you combine pets with wild animals there? And if they happen to meet, of course, inevitable they will meet somehow, somewhere, sometime. It's always a good question, and where I live in the countryside in England, there's always these notices saying people to keep their pets under control. That's right. Keep your dogs on leads. Right. I mean, I think one has to be responsible with animals and pets. But I think from what I've seen, that the idea of keeping pets is not necessarily letting them out into the forest and the wild. They would be, I think, carefully controlled.
So hopefully no clashes between wild animals and wild pets animals and the pets. ผมก็คิดต่อถามโทบี้ว่าสัตว์เลี้ยงเราก็เลี้ยงนะแต่ว่า Forestias เนี่ยจะมีความเป็นป่าธรรมชาติมากฉะนั้นสัตว์เลี้ยงของเรากับสัตว์ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นนกไม่ว่าจะเป็นกระรอกไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อเนี่ยดูแลกันยังไงในบางประเทศนี่มันก็จะต้องมีป้ายติดเลยนะครับว่าดูแลสัตว์เลี้ยงคุณให้ดีนะสุนัขก็อย่าลืมว่าต้องคุมให้ดีแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆนานาอย่าปล่อยไปโดยที่ไม่ควบคุมฉะนั้นโทบี้ก็บอกใช่ก็จะมีมาตรการการวางแผนออกแบบเนี่ยที่ให้อยู่ร่วมกันได้ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมว่าค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นพิเศษก็คือคนรักสัตว์ปกติเวลาบอกว่าจะไปซื้อคอนโดจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ต้องคิดหนักเพราะว่าหลายแห่งก็จะห้ามสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะถ้าเป็นที่ตั้งสูงหน่อยแต่ว่าใน Whizdom ของ Forestias เนี่ยเขาตั้งใจเลยครับว่าจะต้องทำให้คนรักสัตว์มีความสุขมาอยู่ที่นี่เป็นผู้มีสิทธิ์สมบูรณ์ไม่ใช่ต้องค่อยๆซ่อนแอบซ่อนที่จะมีสัตว์เลี้ยงนี่แหละคือผมคิดว่าเป็นจุดแข็งที่ทั้งเจ้าของโครงการทั้งนักออกแบบระดับโลกอย่างโทบี้เนี่ยที่ต้องช่วยกันคิดแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเขาก็ทึ่งมากนะครับว่าในเมืองไทยเนี่ยมีเจ้าของโครงการที่กล้าคิดเอาใจประชาชนทุกรูปแบบผู้อยู่อาศัยทุกรูปแบบจริงๆครับ So overall Toby this Whizdom design concept is quite different from many projects that you have undertaken. What are some of the breakthrough things that are incorporated in Whizdom here? Well, I think the major one really is, as I say, is the idea of changing the perception of where different parts of the building will be. So, that bringing the penthouses down to the lower levels and connecting into nature, that's really unusual. And just generally, I think, as always with what we do, we try and respond to the location. We try and respond to the climate. So there's always a combination of all these things. As I say, the majority, we wanted all the units in the towers to face towards the forest as much as possible, and I think we've achieved that. So it's every building is unique in its own way, and I think certainly here we've achieved a piece of vertical living which challenges the norms. And also responds very much to the climate and the location that's in, and as I say, it fits into the overall strategy for the master plan. So it doesn't sit as a standalone building. It's one of the jigsaw puzzle pieces in the overall composition. ผมถามโทบี้ว่าการมาออกแบบของ Forestias มันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ใหม่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นในแง่ของนักออกแบบที่ไม่เหมือนกับโครงการอื่นๆที่ทำในประเทศอื่นโทบี้บอกผมชอบคำนี้ก็บอกว่า challenging the norms ก็คือท้าทายรูปแบบเก่าที่มีอยู่แล้วดีแค่ไหนก็ตามแต่มันก็ต้องดีกว่าเดิมได้สำหรับนักออกแบบสำหรับดีไซเนอร์เนี่ยเรื่องคอนเซ็ปต์เนี่ยสำคัญแล้วการจะสามารถท้าทายรูปแบบเดิมๆได้เจ้าของโครงการผู้ที่บริหารโครงการนี่ต้องกล้าแล้วก็ต้องแน่ใจว่าจะตอบโจทย์ของความต้องการของคนรุ่นใหม่ซึ่งแน่นอนแตกต่างไปจากคนรุ่นเก่าแน่สองก็คือความ uniqueness คือความแปลกพิเศษของแนวทางของการออกแบบครั้งนี้ก็คือการที่แต่ละหน่วยที่อยู่อาศัยเนี่ยจุดที่วางเนี่ยมันไม่เหมือนกับการออกแบบปกติที่คุณโทบี้ทำมาในหลายประเทศทั่วโลกที่นี่นั้นอาจจะสลับปรับเปลี่ยนตัวอย่างเช่นเพนท์เฮาส์อยู่ข้างล่างซึ่ง
ต้องมีคนถามทันทีสำหรับนักออกแบบเดิมเนี่ยว่าอ้าวเพนท์เฮาส์มันต้องอยู่ข้างบนเนี่ยทำไมอยู่ข้างล่างได้แต่พอมันบอกว่าพอมันมีคำอธิบายจากคอนเซปต์นี้ว่าเพนท์เฮาส์หมายถึงของดีสุดยอดใช่ไหมหมายถึงการออกแบบพิเศษใช่ไหมมันก็ต้องดีที่สุดไม่ว่ามันจะอยู่ระดับไหนแล้วถ้าเรายกเอาของดีที่สุดจากชั้นบนสุดมาชั้นล่างสุดแล้วสิ่งแวดล้อมภาพที่เห็นนั้นเนี่ยเป็นป่าเป็นธรรมชาติที่ปกติคนคาดไม่ถึงเนี่ยจะสร้างความตื่นตาตื่นใจและคุณค่าที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมไม่ใช่เหรอนี่แหละครับทำให้นักออกแบบอย่างโทบี้เนี่ยซึ่งนานๆจะเจอเจ้าของโครงการที่กล้าคิดกล้านอกกรอบกล้าทำอะไรใหม่เนี่ยคือความสนุกและความท้าทายฉะนั้นหัวใจเลยครับว่าความแตกต่างของ Whizdom Forestias ที่เราพูดถึงเนี่ยคือโยนโจทย์ให้ไปบอกว่าถ้าเราไม่ต้องทำแบบเดิมแต่ว่าดีกว่าเดิมแล้วก็ยังรักษาความเป็นมืออาชีพมาตรฐานโลกเนี่ยลองช่วยกันคิดแล้วก็ออกมาในรูปแบบนี้เลย So I'm sure Toby that your involvement in this project must have changed some of your approach to your profession in some ways. I think every project has influences your thinking as you develop your in our profession in particular. Because you learn so much and we test things and we go back and we look at what we've done and we always learn from that. And certainly from the Forestias, the concept of completely rethinking how one approaches a residential development. The introduction of the forest, the connection to nature, the reconnection of families, the different. So that's a real lesson. And when I talk about sustainability and projects going forward, I often refer back to this project and say, here we had a project which really rethinks and tries to bring back some of the positives of communities, how people live together, reconnecting back to the nature. And hopefully from this experience, one can imagine we take that forward and we think about that as we develop and move on to other projects. So yes, there's always a learning to be taken from every project I get involved in, and hopefully I can benefit from that and as I say, take that pay that forward into other thinking and other projects that we do. Yeah. ผมถามโทบี้ว่าในอาชีพของนักออกแบบของที่อยู่อาศัยการมาทำโครงการ Forestias เนี่ยทำให้เขาปรับวิธีคิดต่ออาชีพเขามากน้อยแค่ไหนโทบี้บอกว่าทุกโครงการแหละมันก็จะมีอิทธิพลต่อความคิดแต่โครงการ Forestias เนี่ยทำให้เขาสามารถเรียนรู้และก็สามารถคิดถึงคำว่าความยั่งยืนกับธรรมชาติได้อย่างชัดเจนที่สุดบอกว่า sustainability พอพูดถึงคำว่า sustainability ทุกวันนี้เป็นกุญแจสำคัญของการออกแบบทุกอย่างต้องยั่งยืนต้องอยู่กับธรรมชาติพอมาเจอโครงการ Forestias นี่บอกว่าใช่เลยเป็นโครงการที่ทำให้เขาต้องคิดว่าถ้าจะออกแบบที่อยู่อาศัยในยุคนี้เนี่ยแล้วต้องมีความยั่งยืนกับธรรมชาติคือการมองดึงให้มนุษย์กลับมาอยู่กับธรรมชาติให้ใกล้ชิดขึ้นเพราะว่าเดิมทีนั้นมนุษย์ยิ่งวันยิ่งห่างจากธรรมชาติยิ่งมาอยู่ในป่าคอนกรีตยิ่งต้องใช้ชีวิตแบบในเมืองมีความพลุกพล่านแล้วมีความต้องดิ้นรนเพื่อจะอยู่รอดได้แต่โครงการนี้กำลังบอกว่ามนุษย์สามารถกลับมาสู่พื้นฐานของการอยู่กับธรรมชาติที่ยั่งยืนและที่ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ชีวิตของหลายๆ generation คนหลายๆรุ่นเนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้และมีความเป็นตัวเองและแต่ละส่วนของโครงการนี้มีคำตอบสำหรับคนแต่ละรุ่นความชอบแต่ละอย่างและวิถีชีวิต
ที่ถึงแม้จะไม่เหมือนกันหมดต่างคนต่างมีส่วนของตัวเองในโครงการนี้แต่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและก็มีความสุข I think Forestias is trying to emphasize happiness. How does happiness get translated into real life in this project in general terms? Well, happiness is a feeling, isn't it? It's something that people feel positive about things, and I touched on the idea that we can improve mental health through the people being allowed to have pets. That would make them feel happy. The quality of the air. The nature itself, acts as a natural filter to pollution, so the air quality would be better. And I think if one is living in that environment, then one is less concerned about certain things, and that definitely has a benefit to their well-being and their happiness. If they also have more connection to their relatives, if their families and wider families are close by. That reduces again the stress, and perhaps that also impacts their happiness. So I think it's all those things to try. Everybody wants to be happy. We all want to live and be happy. It's not always possible, but certainly this project goes some way to try and bring some of that comfort of life back that in the modern world we've lost to a certain extent, and take away some of those stresses. So hopefully that's what we're achieving, and hopefully people who will live here will feel happier. ผมถามโทบี้ว่าโครงการ Forestias เนี่ยจะเน้นคำว่าความสุขอยู่กับธรรมชาติผมถามว่าความสุขเนี่ยจับต้องได้เป็นเรื่องจริงได้ในโครงการนี้ยังไงโทบี้บอกว่าคำว่าความสุขก็คือความรู้สึกซึ่งก็โยงโดยตรงกับคุณภาพชีวิตถ้าคนสามารถอยู่ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติความเครียดก็น้อยลงคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเรื่องมลพิษก็น้อยลงสามารถมีชีวิตที่ตัวเองเหมาะสมกับตัวเองที่ตัวเองเลือกคนชอบสัตว์เลี้ยงก็สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้กันได้คนรุ่นต่างๆมาอยู่ร่วมกันใกล้ชิดกันแทนที่จะเป็นไปตามกระแสเดิมที่คนแต่ละรุ่นก็แยกย้ายกันไปอยู่ปู่ย่าตายายอยู่ที่นึงก็ลูกอยู่ที่นึงหลานโตขึ้นมาก็ไปอยู่อีกที่นึงโครงการนี้ดึงให้คนรุ่นต่างๆมาอยู่ด้วยกันในบรรยากาศธรรมชาติของการกลับมาเชื่อมต่อทั้งในรูปแบบของกายภาพและทางด้านจิตใจนี่คือคำว่าความสุขที่โยงกับคุณภาพชีวิตและผมว่าเนี่ยคือคำตอบจริงๆว่าเวลาใครก็ตามแต่ที่คิดจะทำโครงการที่อยู่อาศัยจะไม่ใช่คิดแต่เพียงเรื่องที่อยู่และอาศัยเท่านั้นแต่จะต้องคิดถึงความสุขคิดถึงคุณภาพชีวิตและคิดถึงการเชื่อมต่อมนุษยสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวเพื่อนบ้านและที่สำคัญมนุษย์กับธรรมชาติด้วย Yeah, great. Thank you very much, Toby. Thank you. Another good discussions, good conversation. I hope you are taking good care of yourself in England, and we here also in Thailand are trying our best to keep up with the situation. Thank you again. Hope to talk to you soon again, and stay safe. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตามสุทธิชัยพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัยพอดแคสต์ anywhere anytime any device